On this journey, I need slippers. I come say, ah, I no wan wear anything wey no go dey comfortable for me. Now I go buy these slippers. 19 euro. Na promo I for buy am. How much dem dey sell am before? 20 something euro, but I come buy am for 19 euro. Na im be the journey of these slippers. Where this journey of these slippers dey go, dey wash me. As we dey arrange our journey of load, where I dey go, very, very simple and easy. I need this clothes. Yes, one. I no fit come dey open am because I don iron, I don measure am. Another of the clothes wey I need again, I need two. I no need to carry much things, but I go carry wetin I know say e dey very easy for me. I dey carry una along this journey because it started 12 years ago. Una no fit know the journey, but make una dey follow now, make una dey like so that una go learn from it. As I dey go for this journey, wetin dey make I bring come? Na im be pajamas. All these things wey I dey carry so, na pajamas. Fine, fine pajamas. I no wan open am. I buy them for supermarket. E go long small o, part two go dey o. Na pajamas, fine, fine pajamas. Why I dey carry all these pajamas put for my body now be say, make I for know the one wey I fit dey solo, solo dey come outside. All these ones, blessing of the Lord be with me. Make I just show una one of these things wey I dey carry dey go. See am, na pajamas, okay? Pajamas. Pajamas wey you fit take stay house, wey you fit just stay relax, okay? I no need anything wey go stress me. On this journey wey I dey go so, God has been so faithful to me. God has been so faithful to me, even in the wilderness, even in my trial, even in my suffering, my mistake. Wetin be this one? Na this one dem dey call cover cloth when you come out from bed. Na this one na dem dey call cover cloth when you go talk all over. Another things wey I no go forget as I dey go this journey, my small small towel. This two towel for face, for washing. Na be this two towel. This na my case bag. Case bag. Inside this case bag, we go do the part two. You don carry wetin you wan carry like this? No. I go put my slippers inside because I really need am. Another journey wey we wan ready again so, na im be this. Inside here, I still get a lot of towel. I go carry one. All these ones, this one na my sweet. I no go take am play. I love sweet well well. And I dey carry sweet follow body. I dey lick a lot of tongue tongue, dey clean my throat. So some of this sweet I go put am for my bag. Okay? Everything I needed here is not completed. Another, the part two of this journey will be beginning. Then you will know more.